Sei hakarak halimar tebe bola iha kabun laran. Bondia, bondia, di'ak ka lae maluk sira? Espero que imi di'ak hotu. Bem-vindo mai ami-nia kanál Família do Seu Rebocho. Hamutuk ho ha'u Manina. Bem, maluk sira, ohin dia 6 novembru, ha'u-nia oan William halo tinan. Halo tinan 8 agora. Sinceramente, ha'u seidauk akredita katak nia agora tinan 8 ona. Ha'u sei hanoin hela prosesu hanusá ha'u sente kanotak moras to'o nia moris. Nia moris iha Inglaterra, iha tempu ne'ebá ne'e, salzu barak para mate, salzu tun mai ne'e, naba-naba mós malirin para mate. Dadeer-saan tuku 6 de'it, ha'u sente ha'u-nia kanotak ne'e moras tiha ona, ha'u liga ba ospitál, ospitál dehan be tenke hein, kuandu moras ne'e 2 menit mak foin bele bá. Ne'ebé ha'u mós sei halimar hela iha be, sira haruka ha'u tama ba iha bañeira laran, ha'u sei halimar hela bañeira nia laran. Mas depois de ha'u-nia moras ne'e 2 em 2 minutos, ha'u liga ba médiku, médiku haruka ha'u bá iha ospitál, ha'u to'o ospitál, ha'u haree ruangan ne'ebé boot tebetebes, ha'u gosta loos ruangan ne'e, iha televizaun, iha pixina, iha bola, iha ne'ebá bainhira ha'u moras ne'e ha'u sei dansa, ha'u sei rona múzika, tanba ho televizaun, ha'u sei halimar ho bola, i depois to'o pás loos ona ne'e mak sira haruka ba kama. Mas nia moris ne'e difisil uitoan, tanba ha'u la iha forsa, ha'u haka'as-haka'as la iha forsa, i depois sira tenke be fó ha'u anestezia, anestezia hotu tiha, depois mak sira be, kada uza be ventosa ne'e hodi hasai nia. Tanba labarik ne'e mós ulun fatuk toos, lakohi sai lalais, sei hakarak halimar tebe bola iha kabun laran. Mas ohin loron nia halo tinan 8 ona, ha'u agradese para mate ba Maromak, ba família sira seluk ne'ebé mak ajuda ha'u, ou mesmu ke dook, orasaun, ha'u agradese. I ohin nia tinan 8 ona, ha'u sei espera katak nia tinan 8 ne'e nia laran ne'e nia bele hetan saúde ne'ebé di'ak i kontinua boot ba oin nafatin, ho susesu, ho felisidade, hamutuk ho ami. Horikalan ha'u halo bolu ida ba nia, simples, bolu xokolate simples. I agora mak ami sei kanta ba nia, hodi fó parabéns. Parabéns a vocês nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festas, todas as nossas almas. Para menino William, uma salva de palmas. Oh! Então tá, já foi. Agora eu quero ver tablet. Hoje é o meu dia a dia hoje. Dia 6 de novembro, em Laeken, em todos os meus anos. E assim podem ver mais brinquedos e bolos. Olá, eu vou abrir a minha prenda de anos de 8 anos. Vou abrir. Deixa eu explicar. É uma blusa. Deixa eu lá ver o que é. Esse é o bolo dela que eu fiz. Eu também ajudei a mamãe a bater costura e a fazer o bolo. Sim. Tinha as coisas de decorações, foi eu e a mãe. Eu é que tive a ideia de fazer as decorações. Olha pra mana, tá a olhar. A maninha. Tá com cão. Então. Eu esperava tanto por isto. Tenho o quê? Já não me lembro qual era. Então gostas ou não? Gosto. E agora? Obrigado. E o pai também. Obrigado, família. Oh, tá bem. Maluk sira, ba ami-nia almosu, ha'u sei halo lakeru ida-ne'e ne'e. Lakeru ne'e ha'u sente iha Timor mós barak ne'e. Lakeru ne'e naran lakeru manteiga. Lakeru ne'e agora ha'u sei ko'a nia i depois ha'u sei kahur hamutuk ho bacon uitoan, ba sira ne'ebé la iha bacon la presiza uza bacon. Yang penting ko'a lakeru ne'e, hasai nia kulit i depois kahur ho liis-mutin, ho liis-mean uitoan, depois lori ba fornu. Hotu tiha kuandu bainhira nia tasak ona, maka kahur hamutuk ho keiju uitoan. Sorry, maluk sira, ha'u tanis uitoan. Ha'u ne'e loos, ha'u-nia laran triste uitoan, tanba goela liis. Ida-ne'e ne'e liis mean ou liis bombai, maka agora ne'e ha'u kahur hamutuk. Depois ha'u tau ho bacon uitoan, ne'ebé mak ohin ha'u ko'a tiha ona. Agora hanesan ne'e. Ha'u kahur ho azeite uitoan. Se la iha azeite, bele uza mina. Masin. Pimenta. No alecrim para hodi nia morin. Agora uza liman hodi kedok, mas tenke fase uluk lai liman. Agora nia hotu ona, ha'u tempera tiha ona, ha'u tenke lori ba tau iha fornu selama 30 minutos hanesan ne'e. A few moments later. Maluk sira, lakeru ha'u sente nia tasak ona. Agora ha'u sei kahur keiju ba iha leten, i depois ha'u tau fila fali ba iha fornu 2 minutos hanesan ne'e para keiju ne'e derreter, i depois ha'u hasai mak ne'e ona. Later. Bem, maluk sira, ida-ne'e mak rezultadu finál husi lakeru ne'ebé mak ha'u hatama ba iha fornu laran. Keiju mós komesa nabeen ona. Agora mai ha'u hatudu kolega sira-nia hanesan sá. Nia morin loos. Se kolega sira hakarak bele akompaña ho etu, mas ha'u agora ha'u sei han ne'e tanan de'it. Maluk sira, ami-nia vídeo ohin loron nian mak ne'e de'it ona. Espero que imi gosta vídeo ohin loron nian ne'ebé mak ha'u halo sobre ha'u-nia oan nia tinan, no mós ha'u fahe uitoan reseita ne'ebé mak ha'u inventa. Espero que imi gosta vídeo ne'e. I obrigada barak ba kolega sira ne'ebé mak subscribe ona i suporta ona ami to'o ohin loron, ba ha'u-nia família sira hotu ne'ebé sempre haree ha'u-nia vídeo. I ba sira ne'ebé foun keta haluha subscribe hela, husik hela imi-nia like no mós komentáriu, hodi nune'e depois maka ami sei responde. Agora ha'u tenke bá fó han ha'u-nia oan sira. Adeus i obrigada ba imi ne'ebé mak haree ona ami-nia vídeo.